Había sido perjuicio la ko che arekóva kóva ko belleza. Perjuicio ra'e. Che aimo'ã iporã kuri la arekóva pero había sido perjuicio ra'e. Añembo'éngo che pyhareve ijepytũme Ñandejárape la cheperdonami hag̃ua kóva ko pecado arekóva ko apekometa ko peor pecado ág̃a ko belleza areko haguére. Kóva ko mejor belleza, kóva ko belleza areko haguére, kóva areko haguére. Peteĩ gran pecado che oñekomete. Peteĩ mitãkuñángo che rechami akokuehe ha de tanto oñemociona ha'e ndohechái apechaite la iporã ha mba'éicha pe hesa ombyai chugui, ombyaimi chugui pe hesa. Tuguete ág̃a hese pe kuña de tanto oñemociona ovy'aiterei ha pe ikorasõngo péicha ta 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 péicha ipoko pe ikorasõ ha peichaite omombo chugui pe ipo jepi peichaite. Péicha ipoko pe ipo aja péicha ombopoko pe ikorasõ ha peichaite omombo chugui ombolati chugui pe ikorasõ. Osupera chupe, chéngo la kuñakuéra che recha omomba'e, che ambo ndaikuaái che mba'épa la areko la legalmente. Medio umi kuña che recha péicha ha mba'éicha nde medio ososopáicha oĩngo osupera chupe, odesespera chupe che recha péicha opyta péicha medio tata tata moleapa ndaikatúi oñe'ẽ porã la che recha. Ha gran perjuicio la acometemi anga pe mitãkuña porãitéme. Hasẽ tuguy, tuguy ha operde la hesa. Ha che rechami. La peichagua nde che peichaite iporã la tipo pyha primera vez chami ha operdemi anga la hesa. Tuguyeténgo hasẽmi. Ombyai chugui pe hesa pe kua ko belleza re, kua ko belleza ombyai chugui. Oiche perjuicio ra la ko kua ko bellezura regua. Qué perjuicio. Ojalá que Dios me perdone. Oren por mí, gente, oren por mí. Que Dios me perdone por este pecado que yo he cometido. Por culpa de esta biografía que tengo, esta belleza que tengo. Por favor, les pido, mis amigos, que oren por mí. Si me quieren, oren por mí. Por esta bellaquera que tengo. Mba'éna la mba'éna jaraha ñamandu'ápe mba'éna.